Si ce n'était cette voix du tombeau qui vient chuchoter à la joie, ce corps charmant, ce visage si beau, ce soir d'hiver sera la proie. Si ce n'était cette amertume au cœur, dans cette vie, combien de bonheur, comme mon âme à l'absorber à vide, ne quitterait la coupe d'or que vide. Dieu, je serais, changeant la terre en cieux, si le plaisir pouvait faire le Dieu. Fragment de l'Épicurien. Traduction littérale des fragments verts qui se trouvent dans l'Épicurien. Sur l'eau pure du lac, dans la lueur du soir, le reflet d'un temple s'allonge. La fille de Corinthe y vient et va s'asseoir à l'escalier qui dans l'eau plonge. Elle feuillette un livre et se penche en rêvant. Placé près d'elle, un jeune sage écarte ses cheveux dénoués, dont le vent fait flotter l'ombre sur la page. Aussi loin qu'aux clartés du plus limpide azur, que jamais sur la sphère étendue le ciel pur, l'œil saisit des objets les formes apparues. On découvre toujours des jardins et des rues, marquant de leurs piliers des parcours infinis. Des temples, vastes amas de marbre, de granit, des palais de porphyre énormes et splendides, et s'élançant des eaux, de hautes pyramides, plus vieilles que le temps, et dont l'éternité n'ébranchera jamais le profil respecté. Cependant, sur le lac, tout est tumulte et joie, et l'animation largement s'y déploie. Le commerce, l'amour et le culte des dieux y forment un spectacle étrange et radieux. Une procession sur les marches des temples, avec ses prêtres blancs vêtus de robes amples, se développe au son des cymbales d'argent. Des embarcations sillons diligents descendent vers la mer, venant de ces contrées qu'assourdissent du Nil les chutes effarées, avec leur cargaison riche comme un trésor. Plumes, gemmes, parfums, ivoire et poudre d'or, au passage exhalant l'odeur aromatique que prennent les vaisseaux au soleil exotique. Ici des pèlerins, au fond de tout pays, avant de repartir pour Bubastes ou Saïs, dans une baie ombreuse où l'onde est plus tranquille, pousse l'esquif léger avec la rame agile. D'autres sous les lotus bercent leur frais sommeil, ou par des chants joyeux se tiennent en éveil. Plus loin, des acacias parfument de leurs grappes, une plage où, du lac fendant les claires nappes, folâtre un jeune essaim de riante beauté, en attrait surpassant les charmes si vantés de celle dont la chaîne, aimable au captif même, tint 2 mètres du monde et rompit au 3e. Astre dont le rayon, s'épanchant sur le monde aux heures taciturnes, éclore le rêve avec les fleurs nocturnes, dans cette lune froide et brumeuse du nord, versant au jeune cœur comme un filtre de mort. Le sang pâle et glacé de la vestale chaste, mais l'ardente Phébé qui règne dans Bubastes,
et ne vois rien du haut de son brillant séjour. Chez l'homme et chez les dieux d'aussi beau que l'amour. Rhodope, cette nymphe à la beauté splendide, qui vit, dit-on, plongée en un demi-sommeil. Sur l'or et les bijoux inconnus au soleil, la dame de la pyramide. Vous qui voulez courir la terrible carrière, il faut vivre au Moréa, sans regard en arrière. Vous qui voulez tenter l'onde, l'air et la flamme, terreur à surmonter pour épurer votre âme. Si, méprisant la mort, votre foi reste entière, en avant, le cœur fort reverra la lumière. Il y aura sur l'autel le mot du grand mystère qu'au profane mortel dérape un voile austère. Bois cette coupe, Osiris la savoure, petit trait dans l'empire des morts. Il a fait boire au peuple qui l'entoure, chaque fantôme en effleure les bords. Bois cette coupe, et le tout frais rempli, d'une eau puisée au fleuve du l'été, en la vidant tout le passé s'oublie, comme un vain songe au matin emporté. Le plaisir, fausse ivresse, vin mêlé de poison. La science, maîtresse, à la dure leçon. L'espoir, brillant et vide, semblable aux lacs amers, trompant la lèvre avide, au sable des déserts. L'amour dont la main noue des liens innocents, où le serpent se joue en repli malfaisant. Tout ce que tu connus de mauvais ou d'infâme disparaîtra soudain dans un oubli profond. De tout ressouvenir laissant pure ton âme, quand ta soif de la coupe aura tari le fond. Bois cette coupe, elle est pleine d'un divin baume. Quand Isis vint aux cieux, Horus entre les bras, elle dit à son fils, lui montrant son royaume, bois cette coupe, et toujours tu vivras. Je te dis et te chante, ainsi que la déesse, toi qui des vastes cieux un jour hériteras. Fusses-tu dans l'abîme, âme et corps en détresse, bois cette coupe, et toujours tu vivras. La mémoire viendra, menant le cœur des rêves. Rêve d'un temps plus beau, plus ancien, plus pur. Quand l'âme, haute des cieux, n'avait pas sur les grèves laissé choir le duvet de ses ailes d'azur. Souvenir glorieux, pareil à cette flamme, que lance en s'éteignant
sont les eaux lastres d'or, qui montrent ce que fut et ce que n'est plus là, mais ce qu'elle pourrait brillamment être encore. Ô bel arbre d'Abyssinie, nous te prions, par ton fruit d'or, par la pourpre à l'azur uni, par ta fleur plus splendide encore, par la muette bienvenue, on t'a ramu en s'abaissant, ton air hospitalier salue, l'étranger sous ton dépassant. Ô bel arbre d'Abyssinie, quand la nuit sans lune descend, combien ta rencontre est bénie, du voyageur au pas pesant. Du beau caressant de tes branches, tu viens baiser ses yeux mi-clos. Sur lui tendrement tu te penches, et tu lui dis, dors en repos, ô bel arbre d'Abyssinie. Ici, vers moi, penche ton front qui plie. Par une de ces nuits où l'étoile d'amour, Isis, son croissant dessinant le contour, dans le fleuve sacré mirent son front de vierge, où les couples, guettant sa lueur de la berge, calculent en quel temps son cours recommencé, doit la remettre au bras du soleil fiancé. Le fleuve, qui naguère, glissait entre ses bords, garnis des deux côtés, par des palais de marbre et de riches cités, pareils à des joyaux sortis dans une chaîne, inondant à présent la vallée et la plaine, comme un géant qui sort de son lit brusquement, s'étale et couvre tout de son flot écumant.